Ɣän bä bɛ raar gua̱a̱th duŋ ti̱i̱t ɛmɛ ta̱a̱ kɛ message mi very important mɛ wä kä Nuer community kɛ riek gua̱a̱th diaal guic yɛn a thi̱n kä jɔw ɛmɛ wɛ kä nɛy tin kɔn cieŋ kä IDPs ni. Nɛy tin kɔn cieŋ kä IDPs camp ni da̱ŋ diɔ̱k. Ta̱a̱ kɛ message mi very important mɛ go̱o̱rä bä kam yɛ kɛ plan lat kɛ kɛ kui̱dun ɛ wur jäŋä. Kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɔ. Go̱o̱rä jɛ gɔ̱a̱n ɣöö jɛn bia tekɛ li̱eŋ thi̱n ɛ gɔaa kä jɛn kuɛ cia kɛ nɛ kɔn. Mɛ wa wä thuɔ̱k thi̱n yɔ. Bɛ bi ti ka nɔn mɛn ti bä lat gua̱a̱th ɛmɛ. Bä bɛ ruac kɛ tɛkɛ report mi ca ŋun tɛkɛ gatdan mi ci bath kä kulɛ tiu mi go̱o̱r kɛ nɛ kɔn. But gatdan mɔ kan ciötdɛ kan ŋun. Duŋ ni wä ram ŋun report jɛn ɛ bä ciötdɛ ba cɔl. Dɔ̱ŋ dee riɛ cuɔ ŋa̱c mi ti kɛɛl kɛ jɛ ram mɔ kä dee riɛ cuɔ jɛ ram mɔ. Ta̱a̱ kɛ number riɛn but ti go̱r ba number riɛn ba ciakɛ pec. Kɛ pec ti nɛy diaal in wan tekɛ thi̱n kä mi cɔal kɛ number ɛ personal kä raan. Ala ɣöö jɛn security di mɛ nhiam. La dual a ɣöö dee message ni ciɛ number na dee kɛ cia gua̱a̱th ɛmɛ ko̱n nɛy ti kɔn guɛc kɛ ŋa̱ kɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ci riwdiɛn diaal in nhöök kɔn ŋuan nɛy ti kɔn lo̱k kɔn ɛ kɛn. La guɛc jɛ dee raan dee rɛ wä jɛ ma lec kɛ ɣöö message nan ca ja̱a̱k kɛn dee cia kɛ pec. But tëëkɛ detail ti ŋuan ti nyuɔth kɛ ciaŋ tëëkɛ ran. Cɛ dual i̱ yuɔ bä cɔl i̱ ciö ram mɔ. Ɣän bä wä kä message in go̱o̱rä ɣöö bä la̱r yɛ kɛ kui̱ nɛn tin kɔn in ca plan kɛn. Kä nɛ kɔn tin kɔn te kä IDPs camp ni tin da̱ŋ diɔ̱k. Nɛy ti kɔn cieŋ kä IDPs camp. Nɛy ti kɔn cieŋ kä Jubɛ. Nɛy ti kɔn cieŋ kä Jonglei. Nɛy tin kɔn cieŋ kä IDP camp kä dhɔran kä Unity State. Tɛkɛ plan mi a ca lath piny näk ɛ wur jäŋä. Tɛkɛ attack mi a go̱r kä ɣöö ba rial kä nä. Kä attack ca tok kɛ läni. Tuk nani ca tok ni jɛ. Ci kɛn nɛ kiɛn ti la yɛ jɛn kɛn ca kɛ la rɛy kɛm ni da̱ŋ diɔ̱k iti. Go̱r kä ɣöö puɔ̱nykiɛn kɛ nuɔ̱ɔ̱r ti kɔn rɛy kal kä rɔ̱diɛn bikɛ nyieny kärɔ̱. Ca yio̱w ca kä naŋ rɛy kal kä ca na ca kä kuany ti la agent ti kua na mobilize ɛ kɛn. Kä rieth ɛn a lat kɛn nɛmɛ ɛ jɛn election yɛn nan ŋäc kɔn diaalɛ. Election yɛn nan ŋäc kɔn diaalɛ. Go̱r kä jɛ kɛn by all means. Ɛ ɣöö jɛn banɛ continue kɛ näkdan kɔrɔ kɔn i̱ ti kɔn i̱ cal kɛn nuɔ̱ɔ̱ri. Kɛ ɣöö bi nɛy tin kɔn tin guɛy kɛ kɛn ɛn ɣöö dee kulɛ lät kɛɛl kɛ kɛ. Bikɛ cu wä lät kɛɛl kɛ kɛ. Ba raan in guɛy kɛ kɛn ba wä jiök bi cuɔ̱ŋ kɛ wur mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit. Ba cu wä la nhiam ɛ kɛn. Plan ɛmɛ ca rial kä tämɛ la wä mi tɔ̱ thokdan nɛ. Ca na kuany ti a Bor kä Jonglei. Ti lat kɛ mobilization. Jɛn pua̱nykiɛn a wa lätdɛ nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ Jiɛŋ Council of Elders. Ni nɛy tin kɔn kualɛ cɔl inɛ kɔn ciek nɛy ti kɔn ka̱p kɛ wilaya ni thilɛ kɛ ŋäc mi gɔaa. But cikɛ wä wä kɛ jɛn kiɛn ti kɔn lät kɛɛl kɛ kɛ kä wilaya ni kɔn da̱ŋ rɛw ti̱ti̱ ti te ka IDPs camp ni. Kä Jonglei State kɛnɛ Unity State. Ala wä plan ɛmɔ ca rial kä kɛn by next month. Bia tekɛ ko̱r kärɔ̱dun yɛn nuɔ̱ɔ̱rä kä IDPs camp ni kun da̱ŋ rɛw ti. And then bɛ ku bɛ ben happen again. Rɛy dhɔaar kä ŋa̱t kä Jubɛ. Ci kɛn lar kä nɛy tin diaal kɔn te kä IDP camp ni kɛ ji̱ IO. Cakɛ guic kɛn la wä kɛn kɛ cap South Sudan ti bar kɛ nɔt in kɛ näk kɛ kɛn mëëdan. A wa kɛn mi tekɛ gua̱a̱nan kɛ ji̱ IO. Rɛwdɛ mi dɔ̱ŋdiɛn go̱rkɛ jɛ bia rɔ keep, ba yɛ keep busy kɛ ɣöö bia rɔ kulɛ näk yɛn kärɔɔdun bi kulɛ continue kɛ lät kiɛn kɔn la̱t kɛ kɛn. Nɛmɛ ca rialikä kɛn plan ɛmɔ kä ca yio̱w kɛ ca kɛ rialikä. So go̱o̱rɛ jɛ bia tekɛ li̱eŋ thi̱n yɛn Nuer community. Ɛn ruac ɛmɛ ruac mi ca lat ɛ ji̱ ja̱a̱ni gi̱eŋni kä ruac mi thuɔ̱ɔ̱mɛ bi happen. By next month bia tekɛ ko̱ri kä IDPs camp ni kun naŋ diɔ̱k. Kä bi nyieenyni nuɔ̱ɔ̱rä kärɔɔdiɛn. An ca thɛt dɔɔrɛ di ca kuany mɛn kua̱rkɛ ti lat kɛ mobilization kɛ piny. Gaat nuɔ̱ɔ̱rä ti ŋuan kɛn täämɛ ca kɛ tuɔ̱ɔ̱m kärɔɔdiɛn. Mi ciekɛ mëëdan nɔ kɔn tuɔɔk kä Jubɛ. Mëë ba kɛm Jubɛ ba da̱a̱k. Ala plan ëëdan ɛn yɛn ɛmɛ nyieny nuɔ̱ɔ̱rä kärɔɔdiɛn. Ma bä kulɛ tekɛ kɛm ɛnɛn tekɛ Jubɛ ɛn täämɛ pa̱ny gua̱a̱n tëë thi̱n. Kɛnɛ kɛm ɛnɛn tekɛ mi cɔal kɛ Mangatel. La̱rkɛ jɛ tëëdɛ nɛ. Kɛ ɣöö jɛn ba rɔ kulɛ jiɛn naath. Jɛn ɛn yɛn ca kɔn rɛɛ däär, ca bul, ca kɛ cay raar rɛydan, ala ɣöö jiökɛ kɛ cay cieŋ a jiäk. Ɛn ɛ kun kɛ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn bi nɛ kɔn, bikɛ kulɛ continue kɛ näkdiɛn kärɔ̱. Ciɛ jɛn. Plan ɛmɛn tämɛ jɛn go̱r kɛ ɣöö ba use. An ca lat already, ca yio̱w kɛ ca kɛ release, ca kɛ ka̱m nɛy tin kɔn tin wä kä mobilization a ka rɛydan. Ciɛ jɛn. Mi ciekɛ mëëdan ɛ ci rɔɔdɛ kɔn la̱t, Kä mëë tekä Jubɛ kä kɛ mëë tekä Jubɛ. Min ci kɔn moc kɛ dääk tämɛ cɛ gaat kɔn moc kɛ tɛr kärɔɔdiɛn. Kɛ ɣöö gaat Bul cua rɔ guic ila ɣöö kɛn cikɛ la nɛy ti ji̱ jiääk kä community ca kä nyua̱a̱. Lätdɛ wur jäŋä plan ëëdan kɛɛliw through Bul te te rɛy. Lätdɛ wur jäŋä ɛn plan ɛmɛ kɛɛliw through gaat Bul tin kua̱r te te rɛy. Ciɛ jɛn a jɛn the same ɛn kua nyɔk kɛ mi yuɔ̱ɔ̱th kɛ täämɛ. Kualɛ jiöni yɛn ɛ. Yɛn i̱ diaal kɔn ti la kɛ managers tin te kä dhɔr mi cal kɛ Jɔŋlei lar nɛy te Bor. Plan nɛy ti kɔn te kä Unity State. Yɛn i̱ ti da̱rɛ wä ti̱ti̱ thia̱kɛ kɛ yiëë wä yɛn nɛy ti tekɛ duɔ̱m dee yɛn a control kɛ jɛ. Ŋa̱c yɛn ɛmɛ before a känɛ ni tuɔɔk. Go̱rɛ jɛ wä bia marurɛ bia la̱t kɛ wä kam ɛnan ŋot yɛn te dee yuk ɛn täämɛ. Tin kɔn te rɛy duëlikun ca kɛ dee luäŋ kɛ ŋäc yɛ kumɛ mi te raar. Te yɛn kɛ lua̱ŋ mi dee yɛn a la̱t kɛ kui̱ kä ɣöö dee yɛn gaatkun ciɛ. Ram mi te lɔcdɛ kɛ yio̱w kä kɛn in diaal te rɔ bia kɛ jɛ kɛ rietkiɛn. Ciɛ jɛn. So jiök ni yɛ ɣöö yɛn ka managers diaal ta̱yɛ jiɛnä. Ala ko̱r ɛmɛ bi ben ɛn tämɛ cɛ bi lɛ la ko̱r gaan kɔn ɣöö bi lɛ nyieny ni kɔn kɛ Nuɔ̱ɔ̱r weu ni kɔn. No. Ca kɔn bi nyɔk näk kɛ ciöt kumɛ mi cɔal kɛ SSPDF. Ba kɔn näk kɛ ciöt mi cɔal kɛ Nuɔ̱ɔ̱r weu. Ɛn ciöt mi cɔal kɛ Nuɔ̱ɔ̱r weu. Jɛn puɔ̱nydɛ ba gaat kɔn kulɛ te kä SSPDF ba kä use ɛ kɛn. Ca kä use ɛ kɛn kä ci ga̱rä jɛ nyɔk kɛ lo̱o̱ bä tämɛ kɛ ɣöö kɛn cikɛ dual. Ca ŋa̱c ɛ ɣöö canɛ plandiɛn ciɛ canɛ kɛ tɛm raar. Lam kɔn kɛ mäni karkiɛn kɛn pua̱nykiɛn ci pua̱nykiɛn bɛy kɛ riet mi lar kɔn ɛ ɣöö nakä nɛɛkiɛn. Ca kuäär banɛ rɔ kä wä näk rɔ kɔn caap tin kɔn ca juɔc gua̱thni tin li̱w kɔn thi̱n. So nɛmɛ jɛn ɛ bek kɛ ŋäraar kä go̱rɛ jɛ bia liŋ ni gɔaa yɛn Nuer community. Nyin kun la yɛn ŋɔaani a dhɔɔr di runi ci riɛk kuɔ ben bia kulɛ wä ja̱l kɛ rual kam dumni. Mi ciek kɛ mi lɛ rɔɔdɛn täämɛ rɛy dhɔaaran kä Gambela region. A jɛn the same same ɛn bi tuɔɔn täämɛ kä Jɔŋlei kɛnɛ dhɔaaran ni Unity State. Kɔn nɛy ti kɔn kula gaat Jinub Sudan ti la caap tin ca näk kɛn ba kɔn kuɔ̱k kärɔ̱ thilɛ kum inyɔk rɔɔdɛ ko̱r kɛ kɔn. And by next month, according to the source tin kɔn ci bä raar kä nɛy ti cɔal kɛ ji̱ ja̱a̱th ni gi̱eŋni ba tuɔɔk ni ko̱r. Kɛ plan ca rialikä kɛn amäni mäy. Ca kɛ rialikä kɛn amäni mäy. Min dɔ̱ŋdiɛn ca kac kac kɛn ti kɛ ɣöö tämɛ kɛn ti kɔn te kä kɛm ni diaal kɛn dhɔɔl diaal ti kɔn. A wa ca kɛ ɣööth ca kɛ naŋ gua̱a̱n tämɛ a biɛ thi̱n wi̱c yi̱th ɛ kac ciɛ thuɔ̱ɔ̱k. I̱ wa kɛn ni kɛ ji̱ a i̱ ɣöö kɛn diaal kɛn wuni diaal ɛ tɔ̱ ca kɛ ɣööth ni kä kɛm Kakumɛ ni kä kɛm ni kä i̱ ca kɛ naŋ gua̱a̱th tämɛ a biɛ gär tëë thi̱n. A wa kɛn ni kɛ nɛɛ ma biɛ i̱ la but na kɛ mi dee kɛ kɛ ɛ kac nɛmɛ ŋäc kɔn diaal ɛ ɣöö go̱r kɛ ni duɔ̱ɔ̱m mi ba kulɛ dääk ni kɔn. Ɛ ɣän i̱ yɛn i̱ kɔn in te kä IDPs kɛm ni kɛm dhɔaar mi cɔal kɛ Jɔŋlei. Nɛy ti te Bor kɛ nɛy ti kɔn in te kä Unity State kɛ nɛy ti kɔn in te kä Jubɛ. Gueyɛ gɔaa kɔn nɛmɛ plan mi la̱t kɛ ni jɛ kɛ kui̱dun. La̱t kɛ jɛ kɛ kui̱dun. Nɛmɛ mi la thuɔ̱ɔ̱ ni kɛɛliw ni kɛɛliw thilɛ mi bia ji̱ jɔ̱ɔ̱r thi̱n muɔlä. Thilɛ mi bia ji̱ jɔ̱ɔ̱r thi̱n muɔlä. Kɛ ɣöö jɛn ca nyin kä diaal a rial kä ma mäckiɛn mani ɣöö jɛn pua̱nykiɛn kɛ nɛy ti kɔn kualɛ cɔl ni ɛ kiɛn ba kä moc kɛ mäc kɛ piny. An ca cu wen ɛn täämɛ rɛy dhɔaar kä Jonglei State kä gaat diaal kɔn la kɛ mobilization mi ca raan jɛ la wa ciöt ɛ gɔ̱r. Gɔ̱r kä jɛ ba ka̱ŋ ɛ gal yi̱n ca ji̱ moc kɛ guɔ̱rdanɛ ba moc kɛ mac ba jiö lo̱cni rɛy. Dee kä kɛ kɛɛli. Dee kä kɛ kɛɛli ɛ ti̱mdiɛn mi la nuɔ̱ɔ̱ri bä kɛ nuɔ̱ɔ̱ri la. Kɛ gaat nuɔ̱ɔ̱ri kɛ ti kɔn in ti te rɛy kɛmä ba na bä dee kä kɛn kɛɛli ba ciöt ɛ gɔ̱r piny amäni maydɛ. Ya. La kɔ jɛn bia ŋa̱t kä bia likes ti ŋuan bia kä lɛl. Ala page la kua jɛ report wen ta̱a̱ kä broadcasting. La ŋuan ni ti kua jɛ report tämɛ ca nyuɔ̱ŋ ŋä guamɛ wee jɛn ca report. So kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɔnɔmɔ ɛ mi go̱o̱rä bä la̱r nɛ kɔn diaal tin kɔn ti gui̱i̱ gua̱thni diaal kɔn ti yɛn tin ɛ ɣöö bia rɔ̱dun luäk. An ni ti kɔn tin kap kɛ kɛm, tin kap kɛ kɛm ni kɛn ciek kɛ kɛm managers diaal. Min bia lɛl jɛ nɛn. Mi tëëkɛ nɛy da̱ŋ diɔ̱k ciɛ nɛy da̱ŋ ŋuan ti duɔ̱ɔ̱l kɛ rɔ̱diɛn gua̱thnikiɛn kɛ duɔ̱ɔ̱likiɛn ti gööl la gɔrɛ jɛ ɣöö bia rɔ moc kɛ guɔ̱m muɔ̱ɔ̱t. Gɔrɛ jɛ bia guɔ̱m muɔ̱ɔ̱t bia kɛ jakä jäl kɛ gua̱thni diaal kä kɔn nanikun diaal kɔn ti yɛn thi̱n. Kɛ ɣöö bia ja̱ ŋa̱c yɛ gua̱n ɣöö mi lat kɛ kɛn ɛ leŋu. Ala gaat ti kɔn i̱ cɔal kɛ gaat kɔn in täämɛ ram mi ci cuɔm yio̱o̱ni jiɛ ram mi kän mɛ mi kän kuɔm yio̱o̱ni tin kɔn tin ka̱m kɛ kɛ mi ka̱n kɛ mɛ jiɛ kɛn. Mi ci raan kɛ jɛ la cua guic jɛ ci jɛ duth gɔɔyɛ mäni lia̱a̱dɛ. Kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɔ ci yio̱w cikɛ lät rɛydan. Kä jɛn plan nan te thi̱n mi ciek kɛ ɣöö nɔ ɣöö la̱rä nɛy tin kɔn te kä IDPs kɛmni la̱rä yɛn diaal lär. Ɣöö ci gua̱a̱th ben kɛ kui̱dun ɣöö yɛn bia nyieny kärɔɔdun kä cɛ nan kɛ yɛ. Next month, let's say Next week part 1 bi pay bɛ thuɔ̱k la pay ɛmɛ te kɔn thi̱n ɛ bɛ thuɔ̱k. Bia tuɔɔk immediately, bia tuɔɔk ni jɛ. Dee ni kiɛn ca wä la ka naŋ kɛ raar te mi ciek kɛ Jonglei State wa tɛkɛ gua̱a̱mɛ ca kɛ la thi̱n, ca mäc kiɛn ca kɛ dee thi̱n. Tɛkɛ gua̱a̱mɛ ca mäc kiɛn ca dee thi̱n mäni ni a kuäär cieŋni Riɛk Ga̱a̱c Kok. A wa thilɛ ŋäc mi gɔaa mi ba la̱r yɛ. Ɛ plan ja̱a̱n ni ɛ wur mi cɔal kɛ Makuei Lueth ɛ wa jɛn tekɛ plan nɔ. Go̱o̱rɛ jɛ wee bi nɛy ti kɔn te rɛy te kä Jonglei State bikɛ nyieny kä rɔ̱diɛn can bi nyin kɛ te lät bi kulɛ succeed. A lat bi nɛn ci ca nɛn Mama Nyandɛŋ mi cɛ bä raar ci nɛy ti ŋuan cikɛ bä raar liŋ ni Mama Nyandɛŋ cɛ mi gɔaa cɛ lɛɛl kɛ ŋut ɛ kɛɛl. Jɛn ɛmɛ nan kɛɛl ɣöö te rɛy tekɛ plan. Okay. Nuɔ̱ɔ̱ri diaal pɛl pɛl lɛ bɛ waŋdun mɛ ba la̱r yɛ gɔaa. Te rɛy tekɛ confusion. Tɛkɛ confusion an cä bä ruac thi̱n ɛ täämɛ bia wä jɔl kä ŋäc tomorrow mɛ wä plan mɛ wä pɛn guäthdɛ. Mi cia kɛ nɛn cikɛ dhiac gua̱a̱r nɛn a tekɛ thi̱n cikɛ te nɛy ti ci bä raar ti ruac ti tɛkɛ ti la̱a̱t kɛ kɛn cuarɛ cua naŋ ani ɣöö i̱ jɛn thuɔ̱k ŋa̱t ɛ kän nɔmɔ kɛɛliw. No. Ciɛ jɛn kɛɛliw la tɛkɛ mi te piny mi la̱t kɛ kɛn can ba wutdun ba yɛ kulɛ bi brainwash kɛ wä ba yɛ luäŋ kɛ dääkni. A jɛn plan ci duɔth thi̱n nɔmɔ mi ciek kɛ ɣöö a jɛn go̱o̱rä bä la̱r yɛ yɛn nɛy ti kɔn ti guiy kä IDPs camp ni diaal tin kɔn in cä kuɛn. Duŋ Jubɛ, duŋ Jɔŋlei kɛ duŋ Unity State. Ci na cop rɛydun kɛ yio̱o̱kiɛn i̱ go̱o̱r kɛ jɛ kɛn wä ba yɛ da̱a̱k däär ɛ kɛn. Ɛ gua̱a̱th ɛmɛ ti kɔn kɛ gatdan mi cɔal kɛ Galuk Cuɔl Wi̱i̱w. Galuk Cuɔl Wi̱i̱w tɛkɛ report mi cɛ ŋun ɛ jɛn tɛkɛ gatdan mi ci ba dhɔr mi cɔal kɛ Kulɛ Tuu. Kä gatdan ɛmɔ jɛn ɛ disable cɛr ya̱a̱ni cɛr kɛ mi. Tɛkɛ disabilities ca dap kɛ disabilities ɛ la ɣöö jɛn ram mi ci cɛr kɛ cikɛ gɔw agɔaa. A wa cɛ rɔɔdɛ luaŋ raar ɛn tämɛ te rɔy thurdanɛ. Ŋunɛ report panɛ jɛn tɛkɛ 5 days jɔɔr. I think today kä kɔn kä ɣän tämɛ cɛ baak. Gua̱thni diaal kɔn te kɔn thi̱n. Mi luɔ̱n ɣän tämɛ today cɛ tekɛ ni̱n bäkɛl cɛ kulɛ wee nɛ. Cɛ wee mi ciɛ ji̱ gua̱nan ti thi̱n gatdan ɛmɔ. Biɛ lar di riɛŋä di riɛŋä inbox gua̱a̱th ɛmɛ. Dee ji̱ ka̱m number yɛn, number yɛn jakä ŋä. Ca lo̱m ɛnan ɣöö jɛn ba cia kɛ page kɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ. Page ɛmɛ cikɛ nɛy tin kɔn ɛ cɔal kɛ nɛ kɔn la guɛy kɛ jɛ tɔ̱ kɛn. Kä ŋän la dualɛ kɛ number kä raan ɛ jɛn tëkdu. Ci ja go̱rä dee number dee kɛ cia ciɛ message mi dɔ̱ŋ te rɛydɛ kɛ detail ti dɔ̱ŋ dee location ran dee ŋa̱c thin ɛ gɔaa ci ja go̱rä dee cia kɛ page ɛmɛ. So cä ben kä yɛn nɛy ti kɔn te kä ji̱ nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ Kulɛ. Ɛn ɣöö bia tekɛ ŋäc mi gɔaa ɛn ɣöö te kɔn kɛ gatdan mi ci bath kä gatdan ɛmɔ cär kɛ cikɛ gɔw gɔaa. Let's say den ɛ jɛ lar ɣöö jɛn ci Kuoth cɛ ta̱a̱dɛ cɛ luɔc jɔw. Cɛ luɔc jɔw kɛ dup diaal ɛ ɣöö jɛn cɛ lätdɛ cɛ yiɛn ɛ wa cɛ ruac ɛ gɔaa kä jɛn bɛ lätdɛ la ɣöö jɛn cɛ cär kɛ cɛ kɛ reduce. So ruac ɛmɛ ba la̱r yɛ yɛn nɛy diaal tin kɔn ti te gui̱dä kä Kulɛ Tuu ɛn ɣöö mi tɛɛ kɛɛl kɛ ji̱ dit nɛ inbox. Mäc kä lɛ ɣöö känɛ ciötdɛ känɛ gɔ̱r cɛ lar jɛ i̱ ram mi ci bath. Känɛ ciötdɛ känɛ gɔ̱r duŋ mi cɛ ciöt ram mɔ mi ci bath cɛ kulɛ ka̱m ŋä dee ciötdɛ dee cu cɔl. But bi cu ŋa̱c kɛ rɔɔdu bɛ ɣöö mi tɛɛkɛ ram mi te kɛɛl kɛ ji̱ mi dɔ̱ŋ mi ci cär kɛ cɛ kɛ yuɔth piny. Gua̱nan ti thi̱n kä Kulɛ Tuu diri nɛ inbox kä dee kɔ gatdan ciɛ dee kɛ ji̱ cu ka̱m number ala number yɛn. Tëëkɛ news ti lat kɛ ji̱ ja̱a̱n ni gi̱eŋni ni panɛ jɛn ɣöö ci wur mi cɔal kɛ Par Kuol cɛ pi̱i̱r rɛy dhɔaar kä dhɔr mi cɔal kɛ Juba, South Sudan. Kä min pi̱i̱r kɛ Par Kuol ca jiö ji̱n bi räl naŋ raar mi bi ɛ la̱r ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n ɣöö ji̱n cuŋä kɛ party IO. Ca jiö ji̱ kumɛ SPLM a ji̱ ɛn ɣöö ji̱n bi räl bi ɛ naŋ raar. Luni ɣöö ji̱n bi wä bi nɛy tin kɔn in cɔal kɛ nɛɛkun bi announcement bi ɛ lät kä nɛɛkun diaal bi na bi kä nööŋ. Ɣöö ji̱n cakɛ ji̱ ka̱m ticket kumɛ SPLM IO. A wa ca moc kɛ yio̱w ti 1.7 million. Kä yio̱w ti tɔ̱ ca kä ka̱m jɛ ni kɛ kɔr ni tëë kɔn a ci wä jɔw gua̱a̱th ɛ dan a lat kɛ registration thi̱n. Ɛn wanɛ min ci gua̱a̱th ben tämɛ kɛ ɣöö lat kɛ rally ɛ parties tin kɔn in cuŋ kɛɛl kɛ. Ya, sorry, tɛɛr amɛ ciɛ yɔt kä. Min ci rally cɛ tuɔɔk täämɛ ca Par Kuol ca ɛ nɛn kä ca yio̱w ti 1.7 million ca ka̱m jɛ. Ci ja̱a̱ŋ ɛ kɔ guic ca wee ɣaa kä puɔt wi̱c ɛmɛn täämɛ duɔ̱r ɛŋu bɛ lɛl ɛn. Cɛ bi cam ni yio̱o̱k kɔn ba. Ca wee banɛ jiök wee ji̱n bi wä raar ca Par Kuol ca cɔl. Par, bi wä. Bi wä kä Nuer community kä bi rɔɔdu la̱r ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n. Ba campaign ba tok bi rɔ kueny nɛɛku campaign managers ku bikɛ ka̱c raar bikɛ wä kä gua̱thni dho̱ri kɔn diaal ma rɛy dhɔaarä kɔn ja̱a̱ŋ. Ɛŋu ɛ kɛ ɣöö kɔn cuŋ kɔn. Ɔnɔ ɛ jɛn. Kɛ ɣöö cɛ yio̱w cɛ kɛ pi̱em jiɛp cu Par Kuol cu ɣöö kualɛ rɔɔdɛ. Ruac ɛmɔ ca lat jɛn lat kä jɛ rɔ math li̱ä lakin ba ka̱m raar. Kuɔth na li̱eŋdɛ lɔ̱ŋ. Cu Par cu ɣöö kualɛ rɔɔdɛ ɛn tämɛ Par wa jɛ a rier kɛ nan rɛy dhɔaar mi cɔal kɛ Uganda. Ja rier kɛ nɔn rɛy dhuaar mi cual kɛ Uganda. A wa ca kueny ti̱i̱mɛ kɛn. Ciɛ jɛn a wa. Ca bä lar i̱ ɣää cɛ tuɔɔk a wa. La ɣöö jɛn a wa ca kueny ti̱i̱mɛ kɛn guɔ̱ɔ̱r kɛ pa̱r kol. Min kua latdä kɛn täämɛ nɔmɔ derɛ la guun yieeth ɛlɔ̱ŋ kä dee Kuoth jiɔ aleluya. Mi derɛ dee tuɔɔn ɣöö kɛn dee rɔ̱diɛn juɔc kä rɔ̱diɛn kɛ nɛy dee kɔn in cɔal kɛ cam ŋän rim naath. Mi cɛ ŋa̱c in gar gua̱ndi̱t ni pa̱a̱r ɣöö duɔ̱ɔ̱r jaa thieek ɛnä. Kä ba tëkdɛ ba mi̱i̱r koc jɛn kɛ tha̱a̱ŋ gua̱thni wëë rɛy kɛ ciök kɛɛl kɛ ciöt wurä mi cɔal kɛ Doctor Riek Machar i̱ bä gua̱a̱r Riek Machar ba naŋ. Ciɛ ɣöö lotdɛ ni jɛ. Wëë rɛy kɛ ɣöö jɛn bɛ te muɔɔth mëë cɛ muɔɔth cam gua̱a̱th bäärɛ dal alan ɣöö SPLM biba. Jɛn ɛ kulɛ tekɛ mi cɔal kɛ SPLM. Jɛn ɛ kulɛ tekɛ mi cɔal kɛ IO party. SPLM cɛ SPLM dɛ cɛ woc cɔal IO party. La wee kumɛ jɛ kɛ bi̱i̱ mi do̱l ba jiɔn ɣöö. Ala kumɛ SPLM IO blue. La wee moc jɛ kɛ bi̱i̱ mi do̱l ba jiɔn ɣöö cikɛ mac. Ɛn tämɛ gar kol i̱ pa̱a̱r wa ja rier nä kɛ ji̱ amni. Ca cuɔp lɛɛr a ŋa̱c wee jiɛɛr ɛ wei wa yɛ wä kä dhɔr mi cɔal kɛ Uganda. Ca cuɔp lɛɛr kɛ jɔw wä nɛy ti kɔn kualɛ cɔl ji̱ rɛy wei kä South Sudan. Guɔ̱ɔ̱r kɛ yio̱w kä guɔ̱ɔ̱r kɛ ciöt. Nɔmɔ mi derɛ da̱a̱ thuɔ̱ɔ̱k kä nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ ja̱a̱n i̱ giööni kä derɛ gɔaa kɛ gɔy mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Ala ɣöö dee Kuoth jiök aleluya. Derɛ gɔaa puc ɛ wee jɛn dee nɔmɔ dee la̱t derɛ la jɛn gua̱a̱dɛ. Nɔmɔ mi ca lat ɛ ji̱ ja̱a̱n i̱ giööni but ka̱n ni ŋa̱c ɛ ɣöö derɛ la thuɔ̱ɔ̱k. Mi wee wa thuɔ̱ɔ̱k kä kɔn nɛy ti kɔn cɔal kɛ Nuääri kä aleluya. Bi ba tɛ ko̱r kä bi ba tɛ kuän. So ruac mi cikɛ wä ni jɛn an dee go̱r dee nyɔk kɛ ma kamɛ jɛ kɔn. Gua̱th ɛmɛ panɛ jɛ cä bɛ raar kɛ on Saturday ciɛ kɛ weekend cä jiök wä tɛk announcement mi dee bɛ lar. Kä jɛn derɛ wä kä Lɔw tin kɔn i̱ cɔal kɛ Lɔw Nuer community cä jiök dee wä ruac kä my Facebook. Ala ciötdä min cä gɔ̱r kä Facebook dä ni mëëdɛ nyɛ dɛn pal. Tämɛ cä nyɔ kä bä ruac gua̱th ɛmɛ. So cä thuɔ̱k kä announcement ni bä ruac kɛ mëë go̱o̱rɛ ɣöö bä la̱r yɛ. Cä jiök mëëdan ɣöö bä wä kä yɛn Lɔw Nuer community. A ruac kɛl mi ca lat a gatdan kɛl rɛy gan tëë kɔn tëë ci wä kɔɔr wur mi cɔal kɛ Riɛk Ga̱a̱c Kɔ. An tëëkɛ jɔw mi dee play duŋdɛ ɣöö jɛn jɔw ca car an täämɛ ciën a bi play. Kɛ ɣöö jɛn tëëkɛ ti cɛ lat ti la nyin cieŋ ti ro̱ŋ kä ɣöö jɛn dee kɛ la nyin cieŋ. Cɛ riet ti gɔw cɛ kɛ lat go̱o̱rɛ jɛ ɣöö bä cia ni jɛ kɛ ni ti kɔn kualɛ cɔl ji̱ cieŋ ciɛ ba la kä puɔr ram ti kɔn la nyin lɔɔkä. But kui̱ nan cɔl kui̱dun yɛ Nuääri ba la̱r yɛ. Te kɔn kɛ gatdan mi cä kɔn bä raar kɛ jɛ kɛ one day mi la yɛn video ni kä la guur ni cäŋ ɛ dan a ci gat ga̱a̱c ni riek mɛ cɛ wä. A ka̱n köpɛ ka̱n ni lep ret again a gat köpɛ. Gatdan ni mɔ cɔl ɛ Dɔbuɔl Jɔɔ Tut. Te ruac kɛ jɛ a la näärä ni Dɔbuɔl Jɔɔ Tut mi ci wä kɔɔr wurɛ mi cɔal kɛ Riɛk Ga̱a̱c Kɔ. A Dɔbuɔl cɛ yɔ̱t kɛ on Friday cɛ ŋä yɔ̱t kä. Cɛ ŋä jiök wä ni cäŋ ɛ dan ɛ cia bä raar yɛn ciɛ maari diaal. Ciɛ nyääk a mɔ ni cieŋ yɔl. Ciɛ gaa lɔɔkä diaal mɛ cikɛ bä raar. Jɔɔ ŋä cä duer cɛ wee ŋän ta̱a̱ nyuur a gua̱a̱th a bäär ɛmɔ kuɔ cä ca̱r kɛ mɛ cä la̱t a wee mi jiääk. Cɛ wee bä bä raar kɛ jɔwdun yɛn nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ cieŋ dhɔra. Amäni yɛn nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ Nuer community tëë cia jɔw ɛmɛ cia liŋ thi̱n. Ɛ ɣöö ɣän ɛ jɛn i̱ cɛ luny cieŋ. Dɔbuɔl jiök a gat kɛl kä gaat tëë kɔn ɛ ca rɔ mat yɛ ga̱a̱c kä gat kɛl mi tekɛ bi̱i̱ kuäärä kä nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ Lɔw. Tekɛ bi̱i̱ kuäärä mi la bok ala ɣöö jɛn ɛ bok ŋuɛ̈tni. Kä nɛy ti cɔal kɛ Ciɛ Manyaŋ. Ala cieŋ gua̱ni ɛ wurɛ mi cɔal kɛ Riɛk Ga̱a̱c Kɔ. Kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö na ci Dɔbuɔl cɛ ŋä jiök ben message ɛmɛ ba nöŋ yɛ. Ɛ ba nöŋ yɛ yɛn. Okay, dear. I will gat yiël. So cɛ wee ŋän ba la̱r yɛ ɣöö ɣän ni mëëdan ɛ ci na wä ko̱o̱r cɛ wee ka̱n wä ko̱o̱r kɛɛl kɛ nɛy tëë kɔn ɛ ci wä ko̱o̱r. An ciɛ ɣöö ŋän cɛ wee cɛ lo̱n ɣöö bä ŋa̱t kä lɛl cɛ wee duer ɛ cä la̱r. Dɔbuɔl cɛ lar ɛn tämɛ ɣöö bä yɛ bä jiök yɛn Nuääri diaal ɛ jɛn i̱ cä dueer wec gua̱a̱r. Ŋän cä dee wä kɔn ri̱k kä kɛ dieth. Ɛn ɣöö i̱ riɛk ɛ näk ɛn kɔn i̱ kɔn ɛ kualɛ cɔl i̱ ji̱ cieŋ diaal. Cɛ wä wac ɛ ŋa̱c kɛ ruac ɛ dan ɛ ci nyan ɣöö mëë cɛ bä raar kɛ jɛ kä ji̱ ciɛ maar diaal ti ŋuan cikɛ ben. Cɛ wä ni ɛ wanɛ mɔ cä cu jiɛɛn kä cä nyuur. Ɛ jɛn i̱ cɛ nyuur cäŋ. Mi go̱o̱rä bia tekɛ li̱eŋ thi̱n yɛn i̱ kɔn i̱ cal kɛ i̱ Lɔw Nuɛɛr kä ni i̱ cal kɛ Ciɛ Manyaŋ. An ci Dɔbuɔl ɛ lar ɛ palä ɣä kä. An tämɛ te ruac thokdan ɛ Dɔbuɔl jälɛ kɛɛl kɛ gaat ti kɔn i̱ cal kɛ gaat kɔn. Rɛy dhɔaaran kä Lɔw Nuɛɛr kä diɔ̱ɔ̱k kä rɛy dhɔaaran kä gaat Nyabiɛl ti nääi da̱ŋ ŋuan. Mi luni wä ci Dɔbuɔl cɛ luɔc ciötnikɛ. Cɛ luny jɔw kä jälɛ kɛɛl kɛ gaat gua̱n ɛ ku kɔn lɛ la̱r jɛ. Ɣöö kɔn Nuääri mi tëëkɛ mi näk kɔn. Cuanɛ guɔ̱r ni gatdan mi näk kɔn. Li̱w ni kɛɛl kɔn diaal kɔn nɛ kɔn tɛ kɔn nɛ ci li̱w. Thilɛ ram bikɛ col kä canɛ kɛ bi kuɛth li̱th. Kä jɔw mi ciek kɛ wä nɛ ci Däbuɔl cäŋ a jiɛ wä baba lar yɛ Nuer community. Kä baba lar yɛ yɛn i̱ tëë diaal ɛ kɔn ɛ cia jɔwdɛ cia liŋ gua̱a̱th ɛmɛ. Bä ku ben kä ruacdɛ la ŋä Nyandɔw. Kɛ li̱eŋ nan cä li̱eŋ ni jɔw Däbuɔl pan ɛ dan ɛ cäŋ a yɔ̱ɔ̱dɛ kä ŋän puɔ̱nydɛ cä wi̱i̱ɛ. Kä min rɔ lä. Ɛ ɣöö jɛn ca lar ɛ Kuoth Nhial ɛ ɣöö li̱eŋ ruac inɔŋ ɛ ka̱n. An ci lɔcdä tɛɛth kɛ Däbuɔl Jɔk Tut. Wurɛ mɛ cɔal ɛ Däbuɔl Jɔk Tut ɛ. Ciɛ Däbuɔl Jɔk Tut mi just Däbuɔl baŋ kɛ ciöt. Kä kɔn i̱ dee kɔn i̱ cal kɛ ji̱ cieŋ ciek ɛ ŋäc Nyandɔw gua̱a̱rdan ɛ ba thi̱n. Mi tɛɛ gua̱a̱r nan jɛn puɔ̱nydɛ ŋa̱c yɛ luɔtdɛ ɣöö jɛn tɛɛ kɛ luɔt cäŋ. Gat Buɔl ciɛ gat yiëël ci lɔcdä cɛ tɛɛth kɛ jɔw ɛmɔ kɔ ciɛ nyɔk kɛ luec na li̱eŋ ruac inɔŋ ɛ ka̱n. Ŋäc Nyandɔw mi la ruacɛ kä pecɛ mɛ kɛ yɛn gaat Nuääri diaal tin kɔn inɔŋ. La da̱a̱ bath kä raan kä bä raan la duɔ̱ɔ̱r. Ciɛ thil luthä kä ŋä la pär ŋän. Kä mi la pär kɛ ŋä la pär ŋän kɔ ŋa̱c jɛ ŋa̱r kɛ ni yɛ ŋa̱r. Ɛ nɛy tin kɔn ci pëël kɛ tëkdiɛn kä ŋa̱r kɛ ni yɛ ŋa̱r bä. Kɛ ɣöö yɛn pua̱nykun bia cu li̱w a jiäk rɛy do̱run. Min dɔ̱ŋdiɛn ko̱r ɛmɛ ciɛ ko̱r mi cal kɛ ko̱r mi nyiecni kɔn kɛ jur kɔ̱kiɛn. A ci nyiecni kɔn nɛy ti kɔn a kual cɔl i̱ Junubin kärɔɔdan. Wur mi cal kɛ wur jäŋ a tɛkɛ plan mi cɛ rial kä kä ca ŋi̱i̱c. Ɛ ɣän ciek ɛ puc lakin ɣän ca ŋi̱i̱c. Ɛn ɣöö min go̱o̱r wur jäŋ ɛ jɛ go̱o̱r nɔ bɛ yɛ humiliate kä yɛn pua̱nykun bia la nɛy ti pal pua̱a̱r ɛ kä mëë cia go̱o̱r. Ci lɔcdä cɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ gat yiëël kɛ respond ɛnan tekɛ ji̱. Ɣän ci ruac tok kɛ yɛ lɔ̱ŋ yɛn gaat kɔn cal kɛ gaat Lɔɔkä since day one since last year ɛŋot ko̱r känɛ ni cop rɛy Lɔɔkä. Ni mëëdan nɛ ca ŋa̱c ɛn ɣöö jɛn pua̱nykiɛn ci wur mi cal kɛ Riɛk Ga̱a̱c cɛ na cɛ kɛ bo̱k kä counties da̱ŋ rɛw. Mëë ci ɣän kɔn Riɛk mëë cɛ bä raar. Cuɛ na bo̱k kä Nyirɔl, cuɛ na bo̱k kä dhɔr mi cal kɛ Wuror. Ca ŋa̱c ci dhɔran cɛ pɛn dääk. An cua ruac tok ni ɛ wanɔ. Riet kä tëë diaal tëë kɔn gat mi liŋ kɛ tämɛ kä gaat kɔn i̱ cal kɛ gaat Lɔɔkä. Thilɛ kɛl mi la kac kä thilɛ mi ci wä raar thi̱n ɛ kään kɔn riɛkdɛ jɛ. Cä ruac kɛ yɛ kɛ pek kä mëë nɛɛnɛ kɛɛliw a thɛ ram mi te wi̱c jɛ. Mi ŋa̱c jɛ gɔaa wä jɛn go̱rkɛ ni wä ba yɛ thu kä ba buɔ̱mdun ba jakä jɛn ba yɛ weekend kɛ yɛn kärɔɔdun. Cä ruac kɛ jɛ. So yɛn pua̱nykun mi ci yɛn diaal ben raar today kä cɛ ben tuɔɔn wä jɛn tɛkɛ ram mi la wä kɔɔr ran mi cal kɛ raandan kä nɛy ti̱ti̱ ci nɛy dee mɛy päl. A pa̱a̱r tëëkɛ ko̱ ŋäcnɛ yɛ gɔaa ɣöö yɛn kɛ kɛn nɛy ti kɔn ŋuɔ̱t kɛ mi future cieŋ jaa tetdädun ko̱ ŋuɔ̱t ni yɛn kɛ yɛn gaat. Gat yiëël ŋa̱c ji̱ gɔaa kä jɛn a kua̱ la̱r ji̱ ɣöö ciɛ ji̱n can. Kɛ ɣöö dhɔr ɛmɛ mëëdan ëë ca ji̱ dap thi̱n ɛn bi̱i̱ nan ɛn tekɛ ji̱. Känɛ mɛy wä raar. La wi̱lɛ rɔɔdɛ rɛy dhɔaar ciɛ man nyaŋ ɛnan ni mëë ci car li̱w kɛnɛ wur mi cal kɛ Lual Mabo̱o̱r. Yɛn nɛy ti kɔn ni ci duɔth kɔɔr nɛy ti kɔn ni cal kɛ ji̱ dhɔaaran kɛ yɛn gaat ti kɔn ni cal kɛ gaat ciɛ man nyaŋ. An kɔn riäŋ ca lo̱ŋ ni jɛ. Ɛ wut mi ca dap rɛy nath lakin kän an kɔn riäŋ kän kɔn bo̱th ɛ wä jɛn derɛ jɛn i̱ kuäärun ca dap yɛ. Kɛ thok duëëlun tëëkɛ kuäär kän jɛn i̱ jɛ kɛ wä bɛ pi̱i̱th rɛy dhɔaar kä kɔn. Go̱r ni wä bi kuäär bɛ wä raar banɛ tekɛ lam. Kän lam mi cɛ tuɔɔn wä jɛn puɔ̱nydɛ tëëkɛ jam mi yuɔr kɛ cäŋ. Canɛ lia̱a̱ dee canɛ jɛ dee receive kɛ tet kɔn diaal. Kɛ wec di̱t ni jɛn käraan. Denɛ jɛ go̱r ɛ gɔaa wä banɛ lia̱a̱ kɔl kɛ kui̱ nɛɛnɛ kɔn. Ya tɛkɛ ram mi kuŋä disturb alɔŋ kɛ köl, sorry. Ci lɔcdä cɛ tɛ. Tɛkɛ ram mi a yɔdä. Ci lɔcdä cɛ tɛ kɛ ji̱n ci luny cäŋ. Kɛ gaat kɔn mi ci kɛ bany dɔɔr. Ci lia̱a̱ luaal. Cɛ la baŋ. Ci lɔcdä cɛ tɛth kɛ ji̱n ci luny kɔr nɛn tëë diaal tëë kɔn tëë ca näk ɛ wur jäŋä. Ci lɔcdä cɛ tɛth bä kɛ ji̱n ci ruac naath ciɛ liɛŋ. Ɛn mëëdan ɛ la wiee kɛ ɣöö yɛn ɛ diaal ɛ tɔ̱ tin kɔn ɛ ɣam kɛ garga̱a̱c mi̱erɛ. Go̱o̱r nɔ bi tëëkdun bɛ jäny kä yɛn bä bia wä ŋa̱c kɛ guamɛ benä. A ji̱n ji̱n wut mi dee tɔ kɔɔri kä mi wä na kä reality. Kɔn i̱ reality ti kɔn i̱ a dap kɛɛl kɛ garga̱a̱c riɛk mi ram mi cuŋ kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kä ci kuäärɛ ben today kɛn kɔn i̱ dee tɔ kɛɛl kɛ jɛ. Kɛ kɔn ci cieŋ kɛɛl kɛ jɛ. Lakin ben inan ci ben ka aŋkɔ riek rɛy kuäärä dee ca wamɛ wur jäŋä. Ca di̱ŋ ni tetdɛ ca ŋa̱r ŋa̱r. Kɔn ni ŋuan ɛn tëë thi̱n ɣöö derɛ cuɔ̱ŋ kɛ mi cɔal kɛ governorship kä duŋ Jɔŋlei cɛ bäl. Kä go̱r kɛ ni jɛ mëëdan kɔ ba ya̱c tuɔɔk ba ŋa̱r ŋa̱r ɛ wur jäŋä. Kɔ ŋäc jɛ gɔaa ɣöö mi cɛ wee cuŋ ɛ run ɛ riek kɛnɛ jɛ kɛ kɔm mi cɔal kɛ kɔm Jinub Sudan. Dee riek derɛ gua̱a̱dɛ bä derɛ naŋ kɔ cɛ riek leny kɛ capacity. But mëë ci rɔɔdɛ wä jakä wä ŋa̱r kɛ jɛ ŋa̱r. Ci kɔn dee wä kɔɔrɛ la wä jɛn banɛ lia̱a̱ support kɛ wä jɛn nä nä na. Cɛ na nä. Banɛ thuɔ̱ɔ̱ laar kɔn i̱ di kɔ̱kiɛn. An ciɛ lo̱ri kä ci kɔn lɛm ni cieŋ piny. So yi lɛ ri tɛ lɔ̱ŋ gat yiëër kɛ ji̱n ci respond kä ciɛ go̱r gɔaa wä ji̱n ciɛ lar ci luny cäŋ. Gat ciɛ man nyaŋ diaal kɔn dhɔr nan dhɔr mi tekɛ leadership tekɛ kuäär. An cuarɛ kuäär cuarɛ pär wä kɛ mi̱eth. Mi luni wä jɛn puɔ̱nydɛ kä nɛy tin diaal kɔn ci li̱w. Ciɛ jɛn thokdun yɛn nɛy ti kɔn ŋot thi̱n ŋot ɛ still. Dee yɛn bi̱i̱dun nyɔk kɛ rɔm thi̱n. Ɛ jɛn kulɛ tekɛ ji̱ kɛ bok ɛnan tekɛ ji̱, ɛ bok ɛnan tekɛ ji̱. Ɛ jɛn kui̱ gaat tin kɔn lɛ ŋot kɛ mi ruɔl kɛ kɛɛl. Dɔaar rial tɛk kɛ gaat kuec gua̱a̱t te ko̱r thi̱n ɔ ko̱r tɛɛni kä ko̱r cɛ li̱w ciɛ jaat tëëkä. Ma ci ko̱r car ca bath ɔ. Dɔaar rial tɛk kɛ gaat, tɛk kɛ gaat kɛ tia̱a̱ thi̱n te ŋa̱c yɛ. Dhɔl kɛ ti tiɛɛni te kɔn te thi̱n te kä East Africa kɛ gaat. Plus ji̱n cäŋ gua̱a̱th ɛmɔ mi wi̱i̱ wä te thi̱n bia cuɔ̱ŋ kɛɛl in ɛ gaat ciɛ man nyaŋ ŋuɔ̱t ɛ bi dhɔr ciɛ man nyaŋ bɛ tɛɛ naath. Ci kuɛ mi jiɛ mi ben kɛ gat ga̱a̱cni riɛŋ lo̱w li̱k kɛ gat ga̱a̱c lo̱w li̱k. Duŋ nɔ gat ga̱a̱cni riɛŋ nɔ li̱k ci kɔn ci na dee cop kɛ lɛ bɔl ɛnan. Mi ci na cop thi̱n. So ci lɔcdä cɛ tɛɛth ɛlɔ̱ŋ Dɔbuɔl Jɔt Tut. Kä bä yi jiɔ welcome back min dɔ̱ŋ diɛn bɛ mi tɛɛk mi cä mat thi̱n cieŋ ɛ pan kɛ wiee. Ɛ tɛɛ ti cä lat kɛ kui̱du gat yiëël päli kä. Kɛ ŋän gat mi tɔt kä ji̱. Mi ruacɛ kä media cä ruac kä media kɛ jɛn i̱ thilɛ ŋä luth no. La ba raar kɛ ram mi nhɔkä. Ni ɛn puɔ̱ny dhöl mi cal kɛ kuëë nyal lɛ bi li̱w ɛ ci mun kac today yɛ. Duŋ mi ci kuëë tekɛ ram mi ci ŋä luäk kä ciɛ man ni ca luäk kɛ luäk ɛ dan ɛ cä luäk ni cɛ ci kuëë dee li̱w. Duŋ mi tɛk kɛ raan kä ciɛ man ni tin kɔn ca dap ɛ kɛn. Ni dhɔriɛn mi ci ŋä luäk kɛ wiek ɛ ci wiek kɛ ŋä. Ci kuëë cɛ dee li̱w. Kɛ ca lat pek lɔcdä kɛ li̱w. Ruacɛ jɛ kä social media kä kuëë la yɔt yɛ kä kɛ telephone ɛ nhɔkdɛ kɛ jɛ. Kɛ ŋa̱c jɛ tëë mi te nhiam dee lät kä naath run. Kä ni tëë diaal ɛ kɔn ɛ ci li̱w cieŋ ɛ pan gɔ̱a̱rɛ i̱ li̱w kä Akobo West cikɛ dee li̱w. So ruac gɔakɛ ɛ ɣöö bi naath bikɛ ruac ba rɔ̱diɛn la̱r thuɔ̱ɔ̱. Bi naath bikɛ ruac ba rɔ̱diɛn la̱r thuɔ̱ɔ̱ mi ci naath rɔ̱diɛn la̱r thuɔ̱ɔ̱. La tɛɛk kɛ yiey ti kään ciën te mɛ ji̱n ci kään. Ci kään kɛ lam mi dee nöŋ rɔɔdu kɛ jiääk luaac kä kɔk kɔn i̱ kɔn i̱ cal kɛ ciɛ mɔɔri. Plus mi dee ben mi la riɛk dee köör. A jɛn ɛ ci cu la̱t cieŋ ɛ dan ɛ ci ko̱r nyieny kä Köpɛ cur nyuur. Ɛn tuun mëë dan ɛ ci gaŋ piny. Mi tëëkɛ gaat Köpɛ ti ca buɔ̱ cieŋ ɛ pan dee te diɛw. So bä yi jiö welcome back kä luny ni jɔw ala ɣöö ji̱ luny ni jɔw ala Dɔbuɔl Jɔt Tut mi ŋa̱thkɛ. Cu luny jɔw ala thɔn a liek ka yiëël. Cu luny jɔw ala ram mi ca thɛt ni jɛ. Mi bi ben ala ɣöö ji̱n run ba bä tëë mi bi jɔw ithin. Luny ni jɔw ala wur mi cɔal kɛ luny ni jɛn gɔl gua̱n. A gaat ciɛ man nyaŋ ti kɔn te wi̱i̱ gɔaa kä jäl free. Ɛ bok ɛnɛn te puɔ̱nydu a jɔc ɛ bok mi la bok cuŋni mi la man ni naath. Bok ɛ la tekɛ wur mi cɔal kɛ Dɔ̱a̱n Rial, bok ɛ la tekɛ Lual Mabo̱o̱r. Bok ɛ dan ɛ Lual ɔ kam ji̱ kɛ lia̱a̱ rɛth. Ya, sorry, ciɛ mari. Ala picture report a. Picture report. Cɛ tekɛ ŋa̱n ti ŋuan. Ya, la mɛ ŋa kɛ likes mi te yɛn gui. So nɔmɔ jɛn an dee go̱r dee lar kɔn kä ci jiö bä ɣöö ci lɔcda cɛ tɛth kɔn nɛy tin diaal tin kɔn in lip kɛ kui̱ kä ɣöö go̱r kɛ jɛ bakɛ ji̱ ŋa̱c. Ruac ɛn bä lar ji̱ gɔaa. Cu luny jɔw la thɔn a liek luny ni jɔw la Dɔbuɔl Jɔt Tut mi tekɛ bi ciɛ man nyaŋ. An ŋuɔ̱t kɛ mi rol gaat ciɛ man nyaŋ. Bi ruacdä mi dɔ̱diɛn bɛ wäkä nɛy dee kɔn cɔal kɛ ji̱ Köpɛ ɣöö thär ni mi tekɛ kɛ Kur Way. Bia ŋa̱c ɣöö ŋɔ̱m latdä. Thär ni mi tekɛ kɛ Kur Way. Mi cɛ la thiaŋ la go̱rɛ jɛ ɣöö bia thär ni mi bia kɛ moc kɛ ŋɛ̈ mi bo̱r. Kɛn ŋɛth a tekɛ police mi te cuŋ a gua̱a̱ mɔ. Thär ni mi tekɛ kɛ Kur Way. Cuarɛ car jakä ba kumɛ Kur Way kɛ mi wä na wä jal kɛ pa̱a̱tkiɛn kɛ ɣɔw tekɛ tuäk. Ba na yiɛth ɛ Kur Way. Message mɛ a wee kä kuäär ni Jɔ̱ɔ̱n Yual. Thär ni̱mni tekɛ kɛ Kur Way, kä Kur Way mɛ la ro̱thɛ kɛ thiaŋ. So go̱rɛ jɛ gɔɔk ɛ jɛn bia Kur Way mɛ bia la jɔw. Ɛ Köpɛ la green kɛɛl kɛ malä te rɛydɛ. So jɛ rɔy nan dee lar kɔn nɔmɔ bä rɔɔdä ga̱a̱r raar Kuoth malä te kɛɛl kɛ yɛ yɛn nɛy diaal in kɔn ci liɛŋ kä pec. Ɛn ɣöö jɛn cuarɛ jɛ pär wee ɣöö nɛy tin kɔn te kä IDPs camp tekɛ plan mɛ lat gɛ kɛnä. A gua̱n tɛɛr. Kä ko̱r ɛmɔ bɛ nyieny ala ko̱r mi jiääk mi ban rɔ näk kɔn kärɔ̱. Ana ci a pɛn. Mi ciɛ liŋ kä ji̱n kuäär mi la kuäär kɛ mi läni thi̱n.